Impamvu navyumviriye narakunda kuganira n'abarimyi benshi kuko muhira je nakuze abavyeyi barima, ariko uburyo twarima utuntu duto duto ibintu bidafashe, ugasanga turimye nk'utu are dutanu twateye nk'imyimbati canke duteye ibiharage. Ndakura mbona ko naho turima sikirenga, maze rero kwitwa Mutima ndabona neza ati ni ivy'ukuri ndatwenza abantu kandi abantu bararyoherwa na komedi yanje, ariko ni vyiza ko no fata umwanya nkarima. Maze gufata umwanya munini nkiyumvira nkabaza hirya nino, nasanze igisata c'uburimyi hariho ibibazo kigenda kirahura navyo. Ibibazo vya mbere nasanze abarimyi bahura naco aha mu gihugu c'u Burundi, nuko kuntu harima abantu bato bato bafise umutahe muto, bagaca barima hato hato, ugasanga hato hato umwimbu ubaye muke, ugasanga ikibazo c'inzara mu bene gihugu kibandanya kigwira kubera igwirirana ry'abantu, ariko umwimbu nawo ubandanya uba muto. Cyo navuga ati ni kubera iki inyuma yo gutwenza abantu ntoshiraho societe irima ikagaburira abantu. Aha twarimye petita ndindamagara, twateye variete imwe kuko twagiye kubona niyo ikundwa cyane n'abanyagihugu bo ngaha. Rero twateye itoni 6 n'ibiro 500, cha dutera ku hegitari 5 nkuko muhabona. Muga ubwa mbere twa dufise ivyifuzo byo kuturima hegitari 10. Ego aha ni projet iri muri 5 hectares, ariko inyuma tuko turategura ubworozi muri are 50, aho tugomba gushira inka n'impene n'intama kugira ngo turonka amase vyoroshe kuko muri na projet nini. Hano rero hari variete ndindamagara, hama imwaro naho nyene turafise yindi projet ya societe ya Kanovera irimo 5 hectares ya variete Victoria, tukagira na 2 hectares y'ibitunguru, tukagira n'ubworozi bw'impene n'intama. Igihanga naho turafise 12 hectares y'ibigori, muri Mugongomanga naho turafise 5 hectares turiko duteguramwo amabungo, igitegwa c'amabungo. Ngerageje kuraba aho nahungiye ndabona neza ko nta na hamwe horoshe, vyanyeretse yuko ubuzima ari urugendo rudahera, udashika udaheza. Muri komedi hari intambamyi nyinshi, ariko no mu burimyi hari intambamyi ya mbere twaduhura n'uburimyi nuko dushobora gusaba ifumbire ikadushikira iteba, ugasanga ibintu wategerezwa gufumbira ubifumbiye uteba, biri mu bituma umwimbo udaheza ngo boneke nkuko twavyifuza canke vyategekanijwe. Ikintu ca mbere nuko abene gihugu kuri no musozi turiko turakorerako nuko barosa koyogo. Ubu nta mwene gihugu akigurisha igitungwa cyo kugira ngo umwana yige, koko mende vre ngaha umukozi dutanguranye samo ya gushika chez top ahembwa 10000. Hageze gufurira twe ngaha turashobora kwafurira imisi 4, ugasanga dukoresha abakozi 200 ku munsi. Urumva umwe ku minsi 4 abarose 40000. Urumva kanyamara gasuma vyoroshe. Kandi hariho ikindi gisata tugomba gushiraho kuburyo umwene gihugu wese yakoze mwino projet ya societe ya Kanovera kuri uno musozi, nimba ikiraya tuzokigurisha 5500 wena zokironke have ko nka500, kugira ngo ino societe baze kuyikorera nabo bariko barakora ivyiwabo. Kuko icishe ahantu dutuye nukugomba gutera imbere, umuntu kamukoresha shonje. Ngaha twebwe abene igihugu dukoresha kuno mutumba baratangaye projet isi ya Kanovera project itanguye ngaha, kuko
abahabaye ngaha na depaye twarayaza arambwira ati uri umuntu wa mbere tubonye ushobora kuronka abakozi bangana kujya kuri ujya musozi ahandi wakenera sengana ukaronka duje rero nikimenyamenya ni ikimenyetso kinyereka yuko aha hantu je naje gukorera bakiriye projet yanje. Impamvu tuvuga yuko buri mituzobandanya nuko twebwe turugwaruka cyambere kandi ivyo turiko turakora tuvyishimira kandi ndikomeye n'abantu babizi je ndi visionnaire wa societe ya Kanovera guhomba ntibikiduhungabanya naho byose byoba futi tutegezwa kubandanya ejo kuko igihambaye si ngombwa twese ngo tugende kumwe ariko igihambaye nuko twese dushika ufa kubaha gusa abavyize n'ababizi bakagushikana ku iterambere. Aba bantu barima bavyize bafashe umwanya kuko je nize banki ya assurance suis banki ingénieur agronome yize ivyo directeur technique yize ivyo abo bantu turi kumwe kubera ibishobisho turi kumwe kubera akazi bize na experience bafise. Je ndi mu banki sinza gutegeka ngo tera simenya ngo yini tubercule ngo yini caribe mwaya ngo gros caribe ntabyo menye ivyo mugabo nizigiye bo turi kumwe ko bashobora kushikana kwihangiro ariko ni nabuba bashiza kwihangiro ngatera imbere bagatera imbere umwimbu kaduga abene igihugu bakagengwa igihugu kikabomboka. Agronome ategerezwa gutonda buri munsi ku kazi misi yose mu gatondo isaha imwe niburi akaba yashitse kuri tere kugira ngo abone eta y'umurima ukungene umeze kuko bwabo bukoko y'abamababi kugira ngo ushobore kubona neza kwikiraya kigwaye canke igitego cyaco cyose kigwaye ubibona mu gatondo. Rero twe dutonze ngaha ikintu ca mbere dukora turazunguruka umurima wose tuzungurutse umurima wose mu gihe haba hari hagakakanaka tukaca tuvuga ati iki kintu twokizitira hakiri kare mu kugikorera entretien kanaka ibikenewe bivanye nico tuba tubonye. Ivingwara aha kubiraya hariho ubukoko burya amababi ubwo bukoko deke bubonyemwo ucogira programme yo kuca upompa. Ikindi kintu ingwara biravana n'imvura ukunge nibiri kiragwa muri ico gihe imvura iguye cyane uca wiprograma ubwo nyene ukaca wipanga ukaca utegura imiti ukaca upompa hakiri kare kuko mu biraya ugize negligence ukabona ka imwe yonyene ukarorera gatoya umenye yuko ushobora kugaruka inyuma y'imisi ibiri umurima wose wafashwe. Nagoma ndabwire kari kugwa kitoroshe je ntashobora kwishoboza narose amafinansema y'abantu bashobora kumfata mu mugongo. Niyo mpamvu saba nyene icubahiro mukuru w'igihugu ciza c'u Burundi umujama ugwaruka ashigikira mino projet kuko haraho ngero ugasanga ifumbire yonyene nzokenera aha hantu intwara nk'imiliyoni 130 muri izo projet zose ugasanga iyumvire nkoresha abakozi nk'amajana 2 umwe ahembwa 10,000 ku munsi bagashobora nk'imisi numva ni igikorwa kitoroshe. Nk'ubu societe ya Kanovera hariho projet dufise yo gutangura kurima tungurusumu twaragize identification y'abarimyi bose bari mu gihugu cy'u Burundi turabazi ariko cyase ko dutangura kuko uburyo ni buke. Rero societe ya Kanovera hamwe tworonka umuntu adufata mu mugongo tukaronka ibyuma ibikoresho tworima muci abene igihugu bakaronka koyogo.